Iranor zeggúa IRGC-r komándhar asé, Ali Abdullahi, ibáye Arob decóre bodda ekkán dómki diyé. Kiyólla hoilé onorá yiánttu dekódde, Iran ar de US-or mazé ammátta ferecani cúru óiye. Zeén néki USA ehón, Israile ehón, surha surha goríyoré hátiyar dóla gorér. Iranor intelligenor riport motafek. E riport motafek itará buzí faredde ki, ducmon ókkole ammátta Iranor uore hámla goríbou. Tóile ek thaimor mazé Iranoré wada diyé Arob dec ókkole. Zeén néki UAE, Katar, Behrin, Kuwait, eilla eilla hokkán dece Iranoré wada diyé de ki, honó ottór mazé añárar Iranor against, Iranor uldha zaiyóre military base estemal goittó nodiyum añárar decóttu. Toi e hotá yíanoré ibáye ammátta dóñk diyóre hoiyé de ki, añárar ate hasé ze hodin Persian Gulf-or ate hasé hodin musolman dec asé, ítararé aññí yar age lótiyoré hoói di félaiyí, ítara yó añáráre wada diyé de ki, honó ottór mazé Amerika Israiloré, añárar ducmon ókkoloré, añárar against zaga estemal goríbolla bóliyoré nodibó de yían. Toi ossé zodi ítara óde óde bekufi goríyoré, añárar loiyóre beimani goríyoré zodi ossé zaga dedde óile, Iranor uore attack goríbolla bóliyoré, tóile yíanor notija becá bicí bodda óibo. Toi yían honnár loiyóre ót faiyé Ali Abdullahi, Ali Abdullahiye hoitó sádde ki, militaryr aircraft añára asmanor duniyair mazé dekír, zeén néki fighter jetor mazé ze hodin aircrafte tel bóreya, bodda bodda plane, ziínor mazé becá bicí tel táke, ze hodin fighter jetor mazé tel bóre íin ate hasé dehá zar. Yár fore militaryr lorasora yó dehá zar. Ar dákottú ítara buzídde ki, US-or military ókkole aijjó foijjonto Arob decór mazé hátiyar açar. Yar loiyóre Iranor zeggúa IRGC-r general asé, zennó armed force-or leader IRGC-r, ibáye hoitó sádde ki, ossé zodi Arob dece ze ekkán wada goijjé yían zodi báñgi féledde óile, Iranor uldha zodi ítararé zaga diyoré zodi Iranor mazé attack goradde óile, añárar torfóttu yó óde óde eto boro attack óibo. Tóile iín kiyólla hoódde, ehón US ar de Israile salaki óilde ki hátiyar dóla gorédde yá. Yár fore Iranor mazé areggúa attack goríbar plan asé hoitó sár. Etólla bóliyoré ítara yían buzíyoré agottú lótiyoré icára gorí di félaiyé dé. Onó muntu uggúa hóbor ainnomde, Turki ar de Israil muntu de asé zobordos lorai ói zaiboi de eilla sombabona toiyar óiye. Toi duniyai yar agottú yó hoil, Turki ar de Israil hámaka bazibo, kiyólla Israilor target óilde foila Iran, tarfore foroborti target óilde Turki. Toi ze hotár hé bóle, kiyólla hotá yían aiccé óile, gelde dui dinor bútore Siriyar ekkán Idlib buli hoiyóre zaga, ze zagagán Turkir de asé 17 kilomitar dure, ar de asé yíanor ekkán boro militaryr theram asé, yían de asé Al Zuhur buli hoiyóre nam. Yían de asé 2013 salor lóti Siriyar mazé lorai cúru óiye, lorai ónor zoriya de asé gáñti yían afazotte híddure bondo accíl, bondo accíl, ar de asé fori tákkil. Toi yíanor mazé, yíantu dui din age óde óde Israilor uggúa fotirokká montri buli hoiyóre, ibá de asé Siriyar Al Sharar montri loi hotá hoiyé. Hotá hoiyé de héçe de asé, hotá yían alabi faiyé de hoilla, ziyán de asé Idlibor zagar mazé Al Zuhur buli hoiyóre militaryr gáñti asé, yíanor mazé Turkiye guli, Turkir military guli de asé, training ókkol Siriyar fousoré der. Toi yíanolla buli Israilor Netanyahuye hoódde, Siriyar bútore añárar Israilor border loiyóre zehóno Turkir fous zodi golot dói tákile añára sóijjo no goríyum, añára de asé zobordos hámla cúru gorí félaiyum, héen gorí de asé, gáñti yíanor mazé, Al Zuhur gáñti yíanor mazé dui din foijjonto 10-12 biman hámla goijjé. Toi biman hámla goijjé de héçe de asé militaryr eilla boro boro base ókkol, eilla de asé átiyaror warehouse ókkol, eilla bibinno átiyar ókkol de asé dóngco ói giyé. Toi dóngco ói giyé mottor, toi yíanor mazé Turkiye hoódde ki, Siriyare sóolon furafuri daitto óilde Turkir. Turkiye honó ottór mazé sán no dibo, Siriyar zodi border cross goijjé de ói tákile, border limit cross goijjé de ói tákile Israile, héen gorí de asé, Turkiye nize bade boki de félaiye aziya. Aró de asé hoódde ki, añárattú zodi Siriyare sóolibálla zeddúr actionot za fore, héddúr actionot zaiyum, Recep Tayyip Erdogane hoiyé, ar de asé Navy commander zibá in chief asé, ibáye hoiyé. Toi UN or óite international law motabek zeilla kanuni bebosta lowa fore, Siriyare sóolibálla Turkiye héilla loi zaibo. Honó ottór mazé Israilore sán no dibo. Toi tuáñra beggúne zano báiyain, Israile Amerikaye de asé Iranore target gorí musolman ziín dec ókkol asé iínoré uskainna hotá hoói de asé, tuáñrar ducmon ódde, itará de asé Cíya koum, Iran hoóde iín, en hoiyóre de asé beggúne miliyóre Iranore dóngco goríbolla saiyé. Kintu Irane híyal uttí hoiyé Ali Khamenei sábe, tuáñra musolman beggún ettefak ó, Filistinor maa boinaindóre sáf gorí dóngco gorí féler, fúrai féler, tuáñra ettefak ó. Toi honikiyé hotá yían nóolo. Kiyólla uitará Cíya de háñsorot gorí nóolo. Toi ítara aró hoiyé de ki, Turkiye nize bade hottá Israilor Iran zodi céc ói zagói de tákile tarfor target Turki óibo, híyar baade target óibo de Pakistan. Toi ze hotár ebul Israile aziya beci hotornak bóki diyé de hoilla óile Siriyar honó bútore aiyóre zodi Turkir fous golot de tákile honó tomade sóijjo no goríyum, añára de asé action ot zaiyum boi. Héen hoiyóre de asé, óde óde Siriyaye, Siriyar Al Zuhur gáñthi yíanor mazé de asé, Turkir fous aní tinin der buli thári, óde óde hámela goilló diya. Toi de asé, yíanor mazé ehón tará dini dec beci bokaboki soler, ezzon ezzon sán no dibo, kiyólla Turki hoóde yían de asé, NATOr ekkán giya president, NATOr president, NATOr ebbe full power member ó. Toi de asé ehón Turki hoóde ki añára zeilla action lowa foré héilla loi zaiyum, Siriyare sóli bolla. Toi Israil eçe zaga ókkol kobza gorér Siriyattú, yar agottí óile asé Siriyar razar doktot asé, yíanot zaiyóre uddá hámela goijjé Israile. Toi ehón de asé Turkiye hotúnor mazé action or uore za, Allah baade kiyé no zane, Turkiye honó sán no dibo, yían de asé musolmanor decor bútore super power, ar NATOr ó power asé tarattú. Toi Israil honó ottór mazé Iran loi no fare de, eçe Turki loi faribo né? Turkir fous eilla gobdar de, eilla habil de, tarattú de asé drone kemota beci cokticali, tará lamar laine golileyó Israil honódin no faribo, plane or laine yó no faribo, drone or laine yó no faribo. Toi uite bana falda de ki loi? Amerika loi. Toi Turki loi bazile mottor Iuróp honó honó ottór mazé Israilore sát di no faribo. Kiyólla? Turki hoóde yían de asé NATOr member, Iuróp hoóde yían beggún de asé NATOr party, NATOr dec ókkol. Toi híin honó ottór mazé Turkir hélaf zai no faribo. Toi Amerika ekkán babile faribo de. Toi onora óde óde foroborti dekíba duniyar hálot hoilla ó, hoilla no, thári ekka basai óile no óile cúru óibo. Irane yó toiyari gorér, toi de asé kintu Turkiye toiyari gorér, Pakistanor bote Pakistan toiyari gorér. Ótunor mazé hoilla lorai ó, Allah baade kiyé no zane, onolla buli hóbor goinnám. Toi onorattú zodi bála laile, mor bura buri murubbi ókkole sai farban share gorí diba. Hóbor goiddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.